Oh, sathi khan, etu Aobazar bosti tholi te ase de, che, Dew Drops, de, Dew Drops, Ao khan pura toh azang zi koi, etu Dew Drops toh rice plant nutrition, photosynthesis te modot kore aro dhan te cracks khan bi nolai. Wow, sabi toh, etia kati bole time bi punchi ase. Aya, kheti kora khan eman dukh pora kam kore. Okolong, achak ki aro chao be. Waza nala machar chao be. Chiria pora bi olop olop toh khai thik hoi. Hoile bi hoi jabo. Isor morom pora. Chiria khan pora kibi bacha bole dibi. We love you, farmers.